Bon vendredi matin tout le monde. Aujourd'hui j'attends ma pipe. Justement le gars de la malle est là. La notification est arrivée dans ma ville. Fait qu'on attend ça. Aujourd'hui ça va être l'installation de la pipe. Il va y avoir le test de son avant-après. Donc ça va être super cool aujourd'hui pour les intéressés. Yeah! Yeah! Unboxing time! Oh, une boîte dans une boîte. Fun ça! FMF, feel the power! Ah, ça, c'est de la pipe. Yeah, la Q4! Yeah! Bon, ça c'est le Spark Arrestor qu'il appelle. Le Spark Arrest, peu importe. Pour empêcher les... C'est un pare-flamme, j'imagine, en français. Pour empêcher les étincelles du muffler de sortir. Ça va aller au bout dedans. Oh! On va les s'insérer, ça va être flush. Mais moins de blabla encore une fois, puis on va aller installer ça. Exactement 13 livres. C'est lourd. Pipe d'origine, 13 livres. C'est exactement pas loin de 7 livres. La pipe FMF, je sauve 6 livres exactement. Fait que mon bicycle va peser 6 livres de moins. Il va avoir un bien meilleur son en plus. Là, il faut dévisser ça parce qu'on ne garde plus, les chill va venir avec. On garde juste celui-là ici avec le chiffre. Fait que là, il faut enlever 3 vis. Celle-là, celle-là, puis celle-là. On a installé le lead shield qui va aller là en style de métal. En arrière de mon cover en plastique. On va mettre du silicone Permatex, Ultra Copper. C'est rouge. Et voilà. On va venir visser cette vis-là qui fournisse. On va venir visser dans le trou ici. Ça colle un peu. Tout est fait, on a mis le silicone haute température, on a mis du Loctite, ces vis qu'il fallait mettre. Fait qu'on fait un test de son, mais non passoire. Ils disent que c'est recommandé de laisser sécher au moins 12 heures toute la nuit. Fait qu'on se revoit dans 12 heures demain matin. Le lendemain matin, ça a passé super vite pour vous autres. On va aller faire un sound test bien détaillé de avant, après, basse révolution, milieu de révolution et haute révolution. Restez là. Beau petit look en plus.
Test assez concluant. En réalité, pour vrai, la première fois que j'ai starté, j'étais habitué avec une moto stock, avec l'exhaust stock. C'est un beau bruit. Honda, il y a un beau bruit sur sa moto, mais je voulais un petit quelque chose de plus mature, plus enrobé. La première fois que j'ai parti sans le Spark Arrestor, c'était vraiment fort, là. En vraie personne, c'était fort. Fait que, avec le Spark Arrestor demi pour le port étincelle, là, ça a réglé ça, le trop fort, autrement dit. Si vous voulez magasiner une pipe FMF pour une moto, quoi que ce soit, c'est pour la CRF 250L 2018. Je vous conseille vraiment, si vous promenez en ville, la Q4. La Power Core 4, elle m'a travaillé un peu, je voulais la prendre, mais je suis tellement content de ne pas l'avoir pris parce que la Q4, pour vrai, en vraie personne, elle sonne vraiment fort. Un beau ronronnement, c'est juste parfait. Ceux qui décident de l'acheter, c'est un très bon investissement. Tu as plus de power, le son il est plus beau. En deuxième, troisième vitesse, j'ai remarqué que j'ai plus de torque. Sur l'ASP, je ne l'ai pas essayé encore. Ça sera une future review en temps et lieu. En finissant, vous savez la drill, partagez, Likez! subscribez, appuyez sur la petite cloche. Je ne vous raterai plus jamais aucun fabuleux vlog de Richard Vink. Jusqu'aux prochaines vidéos, je vous dis peace, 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 peace. Je sais, Samantha, je te l'ai dit dans l'autre vidéo que tu avais un parfait... Mais là, on peut dire que tu as un parfait petit